электрычнасць Это праводзім. стихи, да? О, так это, о, это мне сам. Ну, вот. Калі любоў прыходзіць з неба, убачыць і сляпы. Яна важней цяпла і хлеба, яе ты беражы. Калі яе на крыж прыбавяць, аддасць жыццё і кроў. Любоў згадзіцца нас усіх збавіць, любоў, адна любоў. Можна ў меру быць добрым і ў меру скупым, быць у меру разумным і ў меру пустым. Можна ў меру смяяцца і жартаваць, толькі не атрымаецца ў меру кахаць. Можна шмат нам старацца быць лепшым за ўсіх, можна ветру аддацца, пакуль ён не сціх. Можна ў меру пакутаваць і ў меру пажыць, толькі не атрымаецца ў меру любіць. Калі любоў прыходзіць з неба, убачыць і сляпы. Яна важней цяпла і хлеба, яе ты беражы. Калі яе на крыж прывабяць, аддаць жыццё і кроў. Любоў згадзіцца нас усіх збавіць, любоў, адна любоў. Можна як-небудзь верыць і неяк чакаць, у запёртыя дзверы гады грукатаць. Можна ў сэрца сваё да нуля студзіць, толькі не навучыць яго ў меру любіць. Калі любоў прыходзіць з неба, убачыць і сляпы. Яна важней цяпла і хлеба, яе ты беражы. Калі яе на крыж прывабяць, аддаць жыццё і кроў. Любоў згадзіцца нас усіх збавіць, любоў, адна любоў. Можна як-небудзь верыць і неяк чакаць, у запёртыя дзверы гады грукатаць. Можна сэрца сваё да нуля студзіць, толькі не навучыць яго ў меру любіць. Калі любоў прыходзіць з неба, убачыць і сляпы. Яна важней цяпла і хлеба, яе ты беражы. Калі яе на крыж прывабяць, аддаць жыццё і кроў. Любоў згадзіцца нас усіх збавіць, любоў, адна любоў. Калі любоў прыходзіць з неба, убачыць і сляпы. Яна важней цяпла і хлеба, яе ты беражы. Калі яе на крыж прывабяць, аддаць жыццё і кроў. Любоў згадзіцца нас усіх збавіць.